Hurian ni debata na nolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada maroha do pikrata dinalaho tumangin hata ni Tuhan di bagasan partikyanon martangnya kita. Muliate Tuhan. Dia kaasi do tolong ni roham Tuhami. Di pasu-pasu hodo kami. Laos di bagasan tikyo Tuhan nami. Para dihami roha do pikiran nami. Dinalaho maparsaulir hatami. Paulos mahatamon gabi patugun haporson nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dainang hata ni debata na tolhas tuhita dianek mai sian buku panguhum biddu 5 mamuka mai sianek sada masoho mai sahat tuayat 12 hujahok kami matuhita ganuk marsada-sada odo hatani Tuhan. Dungi marede ma si Debora doho si Barak anak ni si Abinoam diari na sasada pinuji ma Jehovah ala adong partogi manguluhon Israel ala girgir rohani bangsoi sumiyahon dirina tanghok kamu nama hamu akka raja jala tareho pinggolmu hamu akka partogi au sadiri tahe nang maredde upuji Jehovah au nang mamiltik parhinaluan di Jehovah debatan Israel. Ali Jehovah uju naruariho sian Seir uju mamoluso sian lua Edom humut tal tanoi manetei huhut akka langit do akka obun manetek kon aik malala akka dolok maradopon Jehovah lasongoni dolok Sinai moradopon Jehovah debatan ni Israel uju diaka ari ni si Samgar anak ni si Anat uju diaka ari ni si Jael tarulang akka dalan na bulon jala jolma parala dalan mardalan siya dalan pangaliatan hurangan partogi di Israel hurangan tongon paimahehe au si Debora hehe au gabe ina ni Israel upilit di bata akka naibaru do Israel jadi masama hamusuon di harbangan nasida hapedang adong jupang idaw lobu-lobu manang hujur di tonga-tonga ni 40,000 hala Israel lomodoro haku mida akka si pareta Israel do mida hala na toropi akka nagirgir sumeaho dirina Shalomona puji hamu nama Jehovah hamu akka nama kuduli halude siapa silpili hamu akka nama kuduli palano nauli jala hamu akka namardalan pat maredde mahamu sikak ni suara ni akka na panggulut di labung parto hayan dedehon boru-boru nuayang disi akka dengan bahasa ni Jehovah dengan bahasa ni partogi ni Israel ujuna tuak lao muli tu bahalna be bangso ni Jehovah marsonang-sonang tole ali Debora tole edde homma sadede hehe maho ali Barak jeletogihon akka natartaban binahemi ali anak ni si Abinoam ido yang usahana amanginang dihita saluhutna nungahal na biasa di tonga-tonga nya kaparngulota patupahon pamujio jala somalna molo tapatupa pamujion tu debata di tonga-tonga nya kaparngoluon dalat tadoi maka mulatio basa-basa ni debata dalat tadoi pasangap berdebata disiala akadenggan di basana nang tajalo di bagasana kaparngolota nang pe memang
Sayolo dope hita halak na porsea. Nungaraga maka basa-basa ni debata naung jinalona di tonga-tonga ni parngoluon. Alai tetap bakol memuji pasangapa Tuhan. Amanginang di bagasan jamita nasa tuhita di apala partikianon. Di patupa si Debora, anak ni si Abinoam, sahalak partogi, sahalak panguhum, sahalak inaposo ni debata, na manggonggomi bangso Israel. Di hati hai pola do marsitaonon bangso Israel, di baen harajaon ni Kanaan. Jala situasina dung sahat do bangso Israel di tanah Kanaan, tanah perpadanan ini. Jadi bangso Kanaan otomatis makasugon na sida di baima bangsoi marsitaonon. Ale memang si taonon ni bangsoi terjadi aladang olo do na sida uduk mangoloi di bata. Pola liling na nasida marsitaonon 20 tahun. Adorang so dipajongjong debata sada panguhum. Nah, idut pangalahon ni bangso ni debam magkati soring. Satokin na sida mangoloi debata, satokin maburay debata. Dung dioloi na sida debata tarpasu-pasu, dung tarpasu-pasu na sida maburay debata. Nah, dung marsitaono bangsoi liling na 20 tahun di pajongjong debata mas sahalak panguhum paropuan. Gabi partogi di tonga-tonga ni bangsoi na manguluhon paraloan ni bangsoi maradupot imatano halak Kanaan. Mardongan si Barak pinopar ni sian horong ni alak Lewi do si Debora maralohon halak Kanaan. Secara haportibio sa sitongna, manang secara persenjataan, dangadong dalan na bui halak Israel bui manaluhon halak Kanaan. Alai dihaporsiai si Debora do, na marhuaso do debata, margogo do debata, mangurupi nasida. Disuruh si Debora maadorang soturpukon, di bidu paupaton, asa marporang si Barak, maralohon bangso Kanaan. Si Barak dangolo. Jido si Barak do di si molo da kodong aku. Molo dang dohot to. Alai dohot do si Debora. Dang dohot ibana sa sitong na marporang. Debatado na dohok marporang. Talu maka halak Kanaan. Di bagasan haluaw na pinatupan ni debata, di bagasan pangurupion naung jinalo ni bangso ni debatai, di sima di patupa si Debora dohok si Barak. Pamujian tu debata. Pamujian na pinatupan ni si Debora on pataridahon na margugo si tutudo debata mangurupi nasida. Na debatado marporang maralohon ni mabangso si Lebani. Gabeboy nasida mona. Ido nahin na jongjokon ni si Debora. Di bagasan ede puji-pujian na pinatupanon. Jala maruduk do musenangi pamujian na pinatupan ni si Debora. Ima pataridaun hasitongan ni debata. Di bagasan na 10 sada di do disi sikak ni suara ni akka panggulut ni labung partuaihon dia dehon boru-boru nuaing disi akka dengan bahasa ni Jahoba dengan bahasa ni partogin Israel ujuna tu lau muli tu bahalna bebangso ni Jahoba marsonang-sonang. Jadi di bagasan pamujion ni dia jonjoko si Debora do na si tong no debata na adil do debata na marhuaso do debata diduti ibana do musenang di bagasan pamujion ni na patoluhon ima pataridahon
aka halak na Porsea aka paropuan na berperan aktif maralohon bangso silibane. Sahalak na margor si Yael di biddu paupatonia manginang. Dung telu halak kana marporang. Lari ma Raja Kanaan. Tusada bagas na marisihon ima hala Israel si Yael. Martabuni ibana lesi. Alai las ido tikina dipakai de batas Yael. Pamatian Raja Kanaan. Nah, sudah berperan aktif. Sudah suku berperan aktif. Jala tarida do hasada ni bangsoi. Bangsoi sada maralohon bangso Kanaan. Mangasau debatado na sida. Danggogo na sida bedi patupa. Aleni puji-pujianon takas tarida di siala pangurupion ni debata di ngolu ni bangso ni debatai. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hubat tami ma ojahan di tonga-tonga ni turputon mamuji jala pasangapon debata. Tabuat to majo di tonga-tonga ni kapar ngulota. Jojot tita bakol mamuji Tuhan. Aleson nari amanginang dipangido do tuhita ganuk marsada-sada. Asa totong ta puji ta pasangap debata ta jongjok ko debata di tonga-tonga ni kapar ngulot. Ragam basa-basa ni debata. Di tonga-tonga ni parumah tangga ta. Luar biasa do basa-basa ni debatai. Dilihat tuhita kahipason. Ragam do pa. Aleni na parjulus sahali. Ikon pujot ta do jala pasangapot ta do debata. Di bagasan rumah tangga ta. Siya tonga-tonga ni rumah tangga do patupaw ta pamujian di Tuhan. Hal yang terkecil pertama sekali. Maka ketika kita mampu mempermuliakan mana pasangapot debata, mana memuji debata di tonga-tonga rumah tangga ta takasma. Rumah tangga tai gabe rumah tangga na martua di bagasa Tuhan. Tasulikit jo bagasa manginang. Buhado tutu rumah tangga ta. Nungata puji debata. Manang hola akabada na tupu. Alai dipangido turpukon. Asa saluhut na kita di tonga-tonga ni rumah tangga ta. Gir-gir mamuji debata. Nah paduan amanginang. Jolma na mamuji debatai. Ima jolma na totong manangir debata. Jadi on kembali kepada pribadi lepas pribadi. Mono nungata puji debata di tonga-tonga ni parngolota. Di tonga-tonga rumah tangga ta. Berarti kota tanyum ma debata. Jadi ditogir do kita songoni masih Debora. Paro puad do ibana. Ale tinggil do ibana manangir debata. Ala na tinggil do ibana manangir debata. Gabe di boto ibana sakap ni debata. Jadi molo di tonga-tonga rumah tangga ta manginang. Amatai tinggil manangir debata. Inatai tinggil manangir debata. Aka anak ko tinggil manangir debata. Jadi gabe marsia dua do kita. Patupaw na kanadingkan. Marsia dua do kita. Patupaw na kaholo. Jadi jolma na mamuji debata, jolma na pasangapot debata, ikut tinggil ma manangir debata, asa marsia dua kita. Patupahan akaholongi rohay. Napatulu jala na parpudi sahali amanginang. Mamuji jala pasangapot debata, ikut nima patupauta saliling ninguluta. Songo si Debora, 40 tahun may mana selama imana mangulu. Diuluan ibana do bangso ni debata mamuji debata. Mabiar do ibana maradok po debata. Salilik ibana mangulu. Saya dipasang ibana debata gabi terpasu-pasu bangsoy. Sampai memang dung mata si Debora. Manutulomo do musi bangso ni debata. Marhiti-hiti buku panguhum. Di pajongjong debata musi raja na asing. Manang panguhum na asing, manang hakim yang lain. Nah, anggo hite kosongo ni mamanginang. Ikosongo si Debora mahita.
na totong mamuji di batas salilik kita bangulu. Kenapa? Karena Tuhan itu juga senantiasa makaholong kita. Sian padan na robi, tu padan na baru, tu jama si sonari. Sian na tuat-tuata, tu kita, tu paparata marsugot. Totong do di pasu-pasu, totong do di hawologi di bata. Jadi generasi kita dalam kehidupan kita selama mangulu kita amanginang ikut di bata hidup pujot. Ditiki mangulu, ditiki hipas, ditiki marsakit, ditiki di portibio do kita boy mamuji di bata. Moludung mati no kita manginang. Molo tu darokku kita buha. Jadi molo tu asai matu surga hasonangani kita hatari data. Nang surga hasonangani do imaga bejabarta. Marhite-hite panubusan Yesus Kristus. Berarti ko debata hidup pujota. Tapuji Tuhan yang manginang. Nunga dinggan basa na di tonga-tonga ni nguluta. Ganup hari ganup tiki. Satu sernari. Amin martanya kita. Muliatin mau pasa ruan nami Tuhan nami. Taruli hami Tuhan marhite-hite hatam. Dia jari ho hami. Asa totong mamuji pasampun kuar muna badia. Patu pahami may Tuhan. Di tonga-tonga ninggulu nami si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Oras madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.